Pok, nih sebenarnya nih, nih ada ini nih, Pok nih. Ada kabar bahagia. Kabar bahagia? Iya. Begini, Pok. Begini, Pok. Kan ada bos saya nih. Aja duda bener-bener, Pok. Udah lama jadi duda. Maksud lu ape, Ro? Bos duda maksud lu ape? Begini, Pok. Dia pengen cariin bini, Pok. Bini? Iya, dia pengen punya bini. Sayuran siapa beli nggak kecewa lagi, harganya murah ditanggung halal. Mpok silakan beli. Ada sayur asemnya, ada sayur lodehnya. Mpok boleh pilih, pilih yang mana aja. Ada terongnya. Mpok boleh belanja. Itu memang kurang nih, kurang bener kelihatannya. Ya, alhamdulillah, Met. Bener, Mat, alhamdulillah ini hari. Subur-subur dagangan gua sekarang. Lah tuh. Ah, petenya, pisang rajenya. Gerobak baru nih. Iya. Bukan, ini. Ini namanya ada kemajuan, Mat. Pelek mengkilap. Ya, mengkilat ya. Hah? Lu jangan samain gua lo. Geblek lo. Lu menghina apa menghibur sama gua sih? Ya, menghibur dong. Pelek sih pelek aja, yang kepala jidat-jidat gua dibawa-bawa. Soalnya mengkilapnya sama. Ah, dasar lo. Mak lu kemana nih? Pok. Pok. Kayak tukang es aja lu pakai kelindingan segala. Iya, Pok. Lu ya? Iya. Tuh, Pok, ada sterolnya seger-seger, Pok. Wah, dagangan lu komplit nih, Rok. Heeh, Pok. Banyak gitu lagi ya. Mat, lu kira-kira, Mat. Kira-kira lo. Enak aja lo. Mamat aus, aus. Aus, aus. Lu ngelayanin emak lu. Gua penglaris. Catet aja di utang gue. Lu kayak baru kenal aja, udah tetangga lama, udah langganan lama. Belum dapet penglaris juga lo. Alah, lu anak kecil aja juga. Ada apa, Pok? Ngomong komplit banget nih dagangan. Sekarang si komplit, boleh pilih, Pok. Sayur asemnya, sayur lodehnya ada. Ngutangnya gue Petenya ya. muda, mau bikin sayur lodeh, ada kelapanya. Gue ngutang ya, gue nggak punya duit nih. Ngutang? Heeh. Dah ilah, terongnya gede-gede amat. Udah Boleh, Pok. lama gue nggak makan terong nih, Ro. Hah? Wah, ini terong seger, Pok. Iya. Seger-seger, setahun nggak bakal layu, Pok. Beneran, Ro, udah lama gue nggak makan terong. Hebat tuh, Terong. ongkohnya ada. Pisang raja, tuh. Apalagi mau pilih? Tapi pikiran gue lagi kesel, Ro, lagi nggak enak nih. Emang kenapa sih? Semalam deh gue ngimpi serem bener, Ro. Semalam ngimpi apa? Waktu semalam, Ro, aku bermimpi. Oh, mimpi. Bertemu ular, Ro, besar sekali. Oh, gede. Ular menggigit, Ro, dari kakiku. Aduh. Setelah menggigit, Ro, ular berlalu. Aduh, terlaluan. Ku pijit-pijit, Aduh, Ro, Pok. darah keluar. Aduh, kesian. Aku menjerit, aduh. Aduh, Pok. Hingga tersadar. Ya. Apakah itu, Aduh. Ro, arti mimpinya? Oh. Mimpi semalam, Ro, sangat seramnya. Jangan khawatir, Pok. Mimpi semalam. Indahnya takdir, Bu. Ada idaman. Bunga di taman, Pok, lagi berkembang. Enggak lama lagi, Empok bakalan dipetik orang. Ngaco lu, Ro. Gue diumpamain kembang dipetik orang. Nah, gue udah layu begini. Siapa bilang Empok mising seger kelihatannya tuh. Apa yang Waduh, seger? keker, Pok. Beh. Bener-bener. Badan gue gendut begini, sampai mau Oh, metik. istilahnya diadu sama Mike Tyson belum tentu rubuh, Pok. Eh, lu baru aja rumah gue lu. Pok. Nih sebenarnya nih, nih ada ya ini nih, Pok nih. Apa? Ada kabar bahagia. Kabar bahagia? Iya. Begini, Kabar Pok. bahagia apaan, Ro? Begini, Pok. Kan ada bos saya nih. Aja duda bener-bener, Pok. Udah lama ya jadi duda. Maksud lu apa, Ro? Bos duda maksud lu apa? Begini, Pok. Dia pengen cariin bini, Pok. Bini? Iya, dia Terus? pengen punya bini. Ya, kenapa kan punya bini? Hah? Dia udah lama. Kepengen bener. Kebetulan saya bilang ada di kampung Bengek. Lu enak-enak aja lu calon-calonin gue. Ro, gue kagak mau. Laki yang ada aja gue udah singkirin. Gue kagak mau dimadu, gue kagak mau apa. Apalagi datang lelaki ntar ada bininya. Ah, enggak deh, Ro. Mendingan gue hidup sendiri, enak begini, bebas. Apa Gua minta enaknya, juga sama Pok? temen. Nggak malu. Apa enaknya hidup sendiri, Pok? Nggak usah ya. Pok, kalau ada laki kan enak. Jangan khawatir, Pok. Empok kalau mau makan sayur aja, satu truk nggak habis satu hari, Pok. Buat makan, Pok. Gue sih kalau laki bakal ngeselin, Ro. Mendingan gue singkir-singkirin, Ro. Enggak deh, gue nggak mau, Ro. Udah, jangan. Jangan, Pok, udah deh. jangan disangke, Pok. Jangan dikata, Pok. Dia ini materialis bener-bener. Ekonominya hebat bener-bener, Pok. Bukan main deh. Orang bandar. Bandar apa? Bandar sayur. Bandar sayur? Iya. Bandar sayur yang di... Di kampung Induk itu. Pasar Induk? Iya, Pasar Induk. Dekat kampung rambutan situ. Iya. Tapi gue sih... Tapi sih banyak duitnya, Ro. Wah, bukan main. Duitnya bejibun, Pok. Bener-bener dia orang kokai, dia orang kaya. Bener-bener dia. Iya, kalau Dia bandar. Nih, saya nih. Dagangan saya. Dari siapa ya? Dari dia. Ambil aja, Ro. Bawa, Ro. Makanya saya kasih utang juga oleh karena saya kan kenal sama baik, sama Mpok, sama dia juga gitu. Iya, iya sih, kalau gue pikir-pikir daripada gue hidup sendiri juga kesepian ya. Nah. Kalau punya laki ya kali aja ada yang ngelindungin, Nah. ada yang nyari duit. Nah. Tapi yang bisa nyari duit, yang bisa kasih gue makan, kasih pakai, kasih senang. Nah, Kalau dia makanya. ngeselin gue sih gue nggak mau, Ro. Nah. Lu bener nih nyaloninnya bandar. Ya Allah. Bandar. Bandar sayur. Bandar sayur. Kalau Mpok nggak percaya, nih rambut saya tinggal sedikit, gunting habisin. Bener, Ro? Iya. Punya bini nggak dia, Ro? Ya ampun, Pok. Masa sih? Bininya udah nggak ada, Pok. Udah meninggal, udah mati. Ah, bini udah meninggal, Ro? Udah mati dia, Dia udah udah nggak meninggal. punya bini? Nggak, aduh, nggak punya bini lagi. Dia matinya kok ketiban tomat, Pok. Hah? Mati ketiban tomat, Ro? Iya. Ah, masa iya sih? Nggak mungkin aja, masa dia mati ketiban tomat sih? Aduh, Mpok sih nggak percaya. Tomatnya satu truk, Pok. Oh, tomatnya satu truk lu sih bisa aja. Ya, Mpok sih nggak percaya. Ini keuntungan buat Mpok nih. Jangan khawatir, Pok. Bener-bener, sayang bener. Sama anak, malah saya bilangin, waduh, Mpok itu nih orangnya sabar. Ditinggal udah bertahun-tahun, dia sih nggak mau digangguin orang. Sabar bener dia orangnya. Saya bilang gitu, Pok, sama Bisa dia. aja. Lu sih kalau soal gitu bisa aja deh. Mpok suka begitu, ah. Ini deh, Ro, ya. Gua Iya. pikir-pikir dulu, ya. Namanya Kenapa cuma dipikir-pikir? Ye, memangnya cari laki kayak beli sayuran enak main ambil aja begitu. Ya, kita pikir-pikir dulu dong. Kalau bener tuh lelaki, kalau nggak bener, lagian gue nggak bisa mutusin sendiri, Ro. Mesti mak gue. Lu tahu dong mak gue? Kok urusan sama emak? Ya, mak gue tuh orangnya kan mau tahu aja kalau urusan lelaki. Oh, iya ya, Main soal robot kawin. duluan aja bawaannya. Gue sih nggak Oh. kebagian aja bawaannya sama dia. Jadi gue Iya. tanya dulu dia apa dia setuju apa kagak. Kalau dia setuju, nah baru deh gue mau ya. Hah. Kalau setuju mau nih? Mau, Yang kalau bener, dia Pok. Ya kalau benar-benar bandar sayur banyak duit ya, kalau kagak sih enggak ah. Gue nggak Hah? mau. Ya Allah, percaya dah sama saya, Pok. Ini terong ya, gue ambil ya. Iya. Tuh nih gue ngutang nih, Ro. Catet, Ro, ya. Bawang putihnya nih, Ro. Buat Iya deh. segini aja deh, Ro, ya. Banyak amat, Ro. Heeh. Apa mau ngambil semua ya? Enggak deh, enggak Tinggalin deh, buat nggak usah saya, ambil kali buat dalam keliling ya. yang lain, iya. Ya buat makan satu harian sih Tuh, si cukup ya, Mama Bu. tuh makan bawang putih melulu, kerjaannya katanya darah tinggi dia, udah Itu kecil. sekalian sama ketimun tuh sekalian ya? Iya, dicatat aja deh, Ro. Dicatat Pokoknya ya. soal utang catat aja gampang deh tuh nanti. Pok, yang bener nih. Iya deh, pokoknya lo atur aja. Ya. Saya atur ya. Beres deh. Pok. Bro. Hah? Ada apa ya? Ya. Ada, Mat? Barusan ngomong apaan? Hah? Barusan ngomong apaan? Ngomong apaan? Lu kan anak baru gede mat, bau kencur mat. Ini urusan orang tue, buat apa lu mau tahu? Sok tahu bener-bener lo. Eh, gini-gini kan gue juga. Ya gua tahu anaknya lu masih kecil. Eh, lu masih kecil lo. Mat, ampun ya mat, ampun mat, ampun mat, ampun ya mat, ampun mat, ampun mat. Hah? Ampun mat, gua mat, ampun mat. Enak aja kecil-kecil. Iya mat, enggak ada mat. Rumah-rumah gue, mama gue lo. Iya mat. Botak lo. Ya udah bang. Pokoknya gua traktir hari ini dulu, Rok. Ya. Alhamdulillah. Kasih, Pok, makan yang enak, Pok. Sama apa, Rok? Sama apa, Rok? Saya